Estamos viendo este tablero a ver si se dan cuenta qué problema tiene. Ahí hacemos un acercamiento, pueden ver las tres termomagnéticas y delante tiene como interruptor de corte general de este tablero seccional un interruptor diferencial. ¿Pudieron ver qué les parece la relación que hay entre las termomagnéticas y el diferencial? Igual recordemos que adelante de este tablero hay otro tablero con una termomagnética. ¿Qué opinan de la relación de esa termomagnética con este tablero? ¿Qué condiciones creen que debe cumplir estos dispositivos de protección? El interruptor diferencial y los interruptores termomagnéticos. Espero sus comentarios.